На книгаларның презентациясын иштерәргә Терегес Луган зады улан әне талыстырылбан. Асхыз алдағы бу учреждениеде Хакасидағы Югрыддық база наука министерствозының хайындағы инновационной площадка тоқча. Адылша ол инетілі. Бүйінгі күнді республикада ол пастағы орын хайды кішік бала жақтар Хакас тілін прай федералин синхостар югрыншылар. Анзен олар аймақ өлікуіне де чақсы керешілепшілер. Телбек салчалар, кепіл үзікті жоқтышылар база сарын тақпақта толытышалар. Бұда байрамға шылысқан шонны олығыз қылжағыстыр анзыннан өріндіргенар. Основной бүгін арашылы болыра керіпсін. Тадар тіліні, базаның культура, тілшіқ болзы культура да шықпы болыр. Аны олық бүгіннің асқыз аймандағы өгірдік ұстыныздың специалистері Хакас тілінің книгалар сығарып зырға шайратқанлар. Тегі жылды Министерство национальной политики марғы апарғын. Ол марғыды біз аралысығыз. Басқыз проект. Ол проекты сығыз. Аның 150 мың ұтып алғыз. Бастағызы аның ширымның алтын пайы тіпадалча. Ол оғын сатарынды Хакас тілін апаршытқан воспитателерге полызыға сығарылған. Ужының ұрлары тіп өкінде книгі жақтыздың кіші жасықларға көрт бұрған. Олған арға сырлы жан хостерның басқы, мұнды олығы неміз кебел әзіктір басыл бұрғанар. Авторлары болшалар аймақтағы өгір дұқсыныздың тоғын жылары база олған сатарының воспитателері. Олардың санында болша Фаина Тапоева. Тайғы әзі мен болшам, оты ол стихті алырған салынеге арқылы жаңанар сағынылған бұзым, стихтір сағынып, анан немем, шоғыстыр сағынып, неме балаларға біде шоқтажым, анан көмістің басып ішін болдырғым анан. Амды анын кебілізіктерінің асқыз шиіріндегі прай воспитателер тұзылар оңдайлығылар. Асқыстағы Терегі сұлған садының шит воспитателі Дина Кичаевының кебілістері әдек парлар бұл книгі жақты. Базы мұндақ шазақлық шындады ұлық шастық Ефросиня Мишакованың кебілістерін танызып паларға шарел. Ол бұл проекті шұртысқа кер тоқыстың бастығы болған асқыз аймандағы өгірдік ұсыныздың специалисты Ирина Мишакованың жезі. Воспитательнерге ползыға сығарылған пособиені темнерінді зәң өн полысшы болған педагогика наукаларының кандидаты Клавдия Султанбаева. Асқыз шеріндегілері дек ұлуға алғыз жетішелер Хакасидағы өгірді министерствозына, книга издательствозына, базай өгірдшілерінің ұзын тілшен институтқа. Амғы тұсты оға тұзылы книгалар сығарып ұзырға полысыған үшін.